Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer Kabylie News Télévision. Aql-aken srid ass-akini n 20 yebrir 2016, ssaɛa attan d 8:10 ddqayeq dakini di Tizi Wezzu, anda wen-id-awiɣ kan kra, neɣ lḥala amek i tella ass-akini, imi tebda tṣebḥit, ass-akini n yebrir 2016, akken teẓram, d ass usmekti n wass neɣ umulli wis 36 n tefsut Imaziɣen. Ihi, akken d-nwala ṣṣbeḥ-akini, armi d tura ɣef 8:10 n ssaɛa n Lezzayer, ɛla xaṭer tura ssaɛa i Fransa neɣ anda nniḍen i tmura, i lɣerba akken neqqar, dinna ad tili d 9:10. Ihi, di tṣebḥit-akini, lḥala terked, leḥḥun yimdanen ar lecɣal-nsen, ur d-nufi ara kra izemren ad d-yini belli tili ccedda neɣ ayen nniḍen. Akken d-nwala, lḥala terked, tleḥḥu akken iwata. Ncallah ad tkemmel akken ass kamel, imi ass-agi d amulli wis 36 n tefsut Imaziɣen. Mebla ccek, imahat ad d-ilint tikliwin, ad d-bdunt deg tesdawit n Mulud At Mɛemmer, di tama gar tamdint taqdimt akked temdint tajdiṭ. Syinna ad d-alin wid ara d-yekkin, ladɣa wid yettabaɛen akabar le RCD, yessawlen ar yiwet n tikli, ad d-yili, akk d umussu n MAK, diɣenni, i yeɣran bac ad d-tili tikli deg umkan, kul yiwet ad d-truḥ ɣer tlemmast n temdint, u kul yiwet ad tfak tin ukabar le RCD, mebla ccek akken ttxeddmen mkul seggas, ad tfak ɣer tama n lwilaya, ma d amussu n MAK ad tfak i tneṣṣaft n temdint, akken d-tili deg iseggasen iɛeddan, akken tt-id-nwala. Ihi, akka d-nwala tura, ulac kra i d-yennan belli ad tili kra n ccedda, ncallah d talwit ara yilin ass-akini, deg umulli-akini wis 36 n tefsut Imaziɣen. D acu kan, di tṣebḥit-akini yella-d kra ubeḥri i d-yulin akkagi, yewwi-d yid-s kra uɣebbar, yerra-d cwiya n tesmuḍi diɣenni, lweqt ideg iḍelli, ass n ttlata, yella yiwen n lḥamu yulin nezzeh. Ass-akini di tṣebḥit-agi yeqqel-d kra, cwiya kan akka usemmiḍ, u yewwi-d yid-s abeḥri akk d uɣebbar, atan yettezzi di temdint n Tizi Wezzu, akka t-id-nwala. Yella ubeḥri yettḥerrik aṭas ttjur, tizantin, akka tent-nettwali dagi tneṣṣaf n temdint n Tizi Wezzu. Ncallah ad tili talwit ass-akini. Iḍelli, wass n ttlata, yerza-d uɣlif n ilemẓiyen d waddal, ministre de la Jeunesse et des Sports, Weld Ɛli Lhadi, iqedcen acḥal n lesnin dagi deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, ɛla ḥsab-is akken t-id-wwin di tɣamsa, akken t-id-yenna diɣenni di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, tikliwin ur ara ad d-ilint imi tura tamaziɣt tekcem di tmendawt n tmurt, di la constitution, tutlayt taɣelnawt u tunṣibt. Yenna-d ihi, ur ara ad d-ilin tikliwin. U yenna-d akken, ɛla ḥsab dima taɣamsa, akken t-id-wwin, yenna-d belli wid ara yelḥun, neɣ ara d-yekken i tikliwin akken, d wid yebɣan ad bḍun tamurt, bla ccek yebɣa ad d-yerr lwelha ɣer le MAK. Le MAK n Ferḥat Mhenni, akka teẓram, i yeṭṭalaben timunent i tmurt n Leqbayel. Akken teẓram diɣenni, le MAK yexdem tikliwin ladɣa di Fransa ussan-agi iɛeddan. Ihi akken d-nwala, ur d-yelli ara kra n iɛekkiren ṣṣbeḥ-agi akken d-nwala, terked lḥala, ula d timsulta ur d-tban ara s waṭas, ladɣa dagini i tneṣṣaft n temdint n Tizi Wezzu. Ncallah kullec ad iɛeddi di laman, ad iɛeddi di talwit, mebla ccek ad d-nuɣal akka sya ar zdat ad d-nuɣal ɣer wayen i d-iḍerrun, i izemren ad d-iḍru, ma yella kra, ad wen-t-id-nawi dagini di Kabylie News Télévision, i teẓram belli tleḥḥu s ttawil n Google AdSense di YouTube. Ihi d wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Bɣiɣ ad wen-id-iniɣ diɣen llan-d diɣen, ffɣen-d diɣen, llan wid d-issawlen diɣen ɣer tikliwin, neɣ ad d-ikin di tikliwin, ladɣa yiwet terbaɛt i yeqqaren imeɣnasen imezwura n tefsut n 80, ɣran-d belli ad yili wayagi. Taɣamsa, ma neqqel-d ar tɣamsa, tebḍa. Taɣamsa, tella tɣamsa i yettabaɛen lḥukuma, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, akka am Lmuǧahed neɣ la Dépêche de Kabylie, nutni qqaren-d belli tamaziɣt telḥa ar zdat s waṭas, ama d lebɣi tura ad terked ddeɛwa ɣef temsalt-agi-nni. I lweqt-agi kra n yeɣmisen akken Liberté di tṣebḥit-agi-nni, n wass-agi n larebɛa, yewwi-d akken belli mazal ur tekfi ara temsalt-agi-nni, ɛla ḥsab imeɣnasen i d wid i d-yessehḍer, yenna-d akkenni belli tura kan i tebda temsalt tmaziɣt, imi ilaq ad d-tbin dɣa d ṣṣeḥ tutlayt tunṣibt ma yella tessexdam-itt ddewla di lecɣal-is, di leqdic-is. Ihi mazal awal ad yettkemmil, mebla ccek, u diɣenni aṭas i d-ismektan, nnan-d belli yebrir n 80 mačči d tamaziɣt kan, d izerfan, d tilelli diɣenni, d tlufa yemxalafen neɣ les libertés individuelles. Ihi mebla ccek ad d-nuɣal ar zdat ɣef yebrir-agi 2016, ad nwali amek ara d-yeḍru, u ad d-nuɣal mebla ccek diɣen imahat s kra n ttṣawer n wayen ara d-yilin syagi ar tameddit. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ar zdat, akka sswayeɛ ar zdat, ad nwali d acu i d-yeḍran ar tufat.